Sports. May isa nga pa apply ng posible nga agbalin a realidad kalpasan nga nagtulagan nga agsango the boxing legend Mike Tyson ken Floyd Mayweather Jr. para iti may isa nga exhibition bout itong Abril 25 ita-atawan na mga iti pinagsango dagiti dua iti na isang sangayan a lugar iti Democratic Republic of Congo no sa dino naangay iti 1974 Rumble in the Jungle ang nangabakan ni Muhammad Ali kontra ken George Foreman na sigon ken Tyson ni Mayweather iti muna akim marit ken kuana ni Tyson katagtawan ng 50 ket siyam kinadaan record nga 50 ang pangabak pito nga abak ken dua nga no contest iti met biyang ni Mayweather saan nga maibilang iti nadalos a record na nga 50 ang pangabak ken awan abak iti professional record na daytoy gapu ta may salaing daytoy nga exhibition match. Inorganisa iti nasaw nga event ti CSI Sports ken Fight Sports kalpasan iti napagtulagan at dili di pay naudi a paset iti 2025. Para iti IFM Sports daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.